Ajak dangi Khrista temeim salem abener. Talisa tanü anogo onok tebutem aser chirurtem ajak tenüng nung tetsütem koina asendeba lir. Nenok ajak dangi tepela tetsütem anogo salem tulu abener. Tsüngremi nenok ano maneni moajangma. Asenoki ken kar tena tadi, ken matendang ni Tsüngrem dang sarasademdi. Kibuba dang Tsüngrem, anogo tajung nai moatsü nung na tenüng asanger, tang nungi tenzüker mapang tatsüka ne kentem atendang, item ken ajanga onok mulungsa nung jembia ajak temoatsü angutsü, onok taküm ajunga meshiteta nai moajang. Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungba masü. Amen. Ken züngdangba 54, hymn number 54. Tsüngrem temeimji tulu nejatena matishitsü, atinutang atalakba, mulumitang atarokba, menen pureti nenetyu, maiba chira agütsü, menen Yisu putetdaktsü, menen tatok angu, Tsüngrem meim koda tulu, aji masa tatem, ya tatem tashi alitsü, ibai tenyar teken, alima masü ya aoda, Chuba yimli menten-laotsü, sarasadem mesüdertem, tenem nungpok dang ajatsü, Tsüngrem meimi alitsü, aji masa tatem, atem kidong alangtettsü, ibai tenyar teken, Tsüngrem meim koda tulu, aji masa tatem, ya tatem tashi alitsü, ibai tenyar teken, zülutsü mulutsü ita, kaket aneptet ka liaka, tsütok ajak olem aser, nisung ajak izüluaka, Tsüngrem meimji zülura, mulutsü rosüktsü, anen kaket saka pano, zülutsü masüktsü, Tsüngrem meim koda tulu, aji masa tatem, ya tatem tashi alitsü, ibai tenyar teken. Ken züngdangba 345. Ketsü sarasadem. 345. Ni mapatetba anogo, ketsü meim ola yashir, dang nai toktsür keten meim, kü sarasadem tabato. 346, hymn number 346. 347. 347. 332. Hymn number 352. Lenten Lapu Naro. Tepela Mother's Day salem, ojalatem ajak dangi abener, Tsüngremi nenok ajak maneni moajang. Asüngnungi tenzüker, aji Christian kibong hopta sentong, aser taruba tiobar na temtsü, tanü sentong den, ibaji keter agütsütsü lir, anungji hopta tepiyong, Christian kibong hopta sentong nung, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema atadi. Taoba mapang metetdaktsüba ama, May 12, aji Tuesday, arogo emergency Indi mungdang alitsü, anepdang 9 baji nungi tenzüka, Taba Multipurpose Hall tangka nung alitsü. Anungji arogobur ajaki arogo asoshi sarasadema atar, arua shilem tajung agitsü, mepishia metetdaktsür. Yanü asenok arogo Indi mungdang lir 9 baji nungi. Iba atema maneni asenoki sarasadema atadi. Yashi aji May 9, Taba Laishir kümkümshi sentong agiogo, aser idakji Laishir 120 shi arua temoatsü agia arogo. Taoba nunga metetdaktsüogo, pungububa nung, tang nungi arogo nung atsünga lia arogo bushitsü mapang, apuanü pei yimtsüng yimten nungi lembuyim shiti bener arutsü metetdaktsür. Arogo nungi atsünga lia agizüktsü mapang, aji apuanü, aji lembuyim timji, yimtsüng yimten nungi aji benarutsü ibaji lepshia metetdaktsür. Trokbuba nung Women Ministry ajanga calendar nung aliba ama tanur meshitepba sentong, tan ita 14 aser 21 nung aji renema lir. 14ji tangkan tenla kidang, tangkan town, Semetem, Signal, Merali aser liren fellowship purtem atema agitsü. Tanur meshitepba sentongtemji, 14 anepdangji, tangkan town, Semetem, Signal, Merali aser liren fellowship purtem alitsü. Taser May 21 ibaji Insem tenla kidang alitsü, Insem fellowship tenla kidang, aser idakji Insem, Longmen, Yongkem aser Semno fellowship alitsü. Ta yamaji temulung nung yur tanur meshitepba sentong agitsü metetdaktsür. Tenzüklatemi tenüng meranga bendendar, saka ano maimjemi lira, aji maneni fellowship tenzüklatem nem tenüng agütsütsü mepishir ta asüba women minister ajanga metetdaktsüba ama ibaji lemsateper. Asüng nungi tenzüker hopta tepiyong ya asen arogo chir theological students practical ministry parnok 12 tashi plain Karbi aitsü taser onibarji mi parutsü. Anungji theological students practical ministry aji plain Karbi nung agitsü hopta tepiyong parnok atema maneni sarasadem nung yaridi. Asenoki teti tanabuba Deobar ya shirangertem atema sarasademer. Asenoki shirangertem pei kidang aser hospital nung aji shirangertem lir. Maneni asenok koinaka yagi arogo asenoka temang nung timtem kübosa lir. Anungji asenok ajaki shilem agia sarasademtsü ni laishiba ka azünger. Osang Tajung Mati kaket nungi tapu 8 tokong 16 aser 17. Kodang nikongtsütsü aküm, parnoki pa dangi temenen tanelatem agi apuba nisung aika anir aru. Aser Yisui temenen tanelatemji o ka agi aritok, aser shirangertem ajak pai aneptsü. Ibai Isaiah ainkari jembiba o ya ataloktsü asoshi liasü. Pai asen mokokmintem bener oatok, aser asen tashidaktem aneptsü. Tsüngremer tenangzükba atalokdakja Khrista ajanga asen mokokmintem aser asen tashidaktem aneptsüogo ta iba tamang agi asenoki adianutem shirangertem aser asenok atema taneptsü agina lirtem atema tamang agi shilem agia külemi sarasademdi. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, na taneptsür tulutiba, taküm mapang ajak na kü nung lir. Kibuba ne o nung nangzükba ama ozü mokokmin aser tashidak ajak nai aneptsür. Yisu tenüng nung, Kibuba tashidak ajak aneptsür. Yisu tenüng nung temenen tanelatem talemba salatsür. Alima shi mokokmin ajak nungi nai tashi tasen agütsür. Ne tenangzükba dang ne chirtemi ne tsüngdang tamang ka, ne tsüngdang sarasademer. Adianutem koi naka pei kidang aser hospital nung Kibuba Tsüngrem yamaji shiranga taneptsü agina lir. Kibuba onoki ne tenüng nung sarasademer. Ne taneptsüba tanela teka talang jagi parnok dak kongshia Kibuba ya anepjang ni, nai taneptsü agüjang. Pei kidang Kibuba Tsüngrem yamaji alishima nung timtema lir. Parnok asoshi onoki sarasademtsür. Taneptsür Tsüngremi Kibuba Tsüngrem nai anepjang ni moajang. Adianutem koi naka alishi temang nung timtem bener Kibuba taneptsü meshia ne tsüngdang sarasadema lir. Kibuba ain agi, Tsüngremer ain agi, Khrista sentizü agi meshitoktepa tashidak kecha mali nung Kibuba Tsüngrem nai parnok ajak anepjang. Ne chirtema koi naka idaki ne tekülem kidang, aser pei kidang, Kibuba alishi temang nung timtem balala bena lir, onoki ne tenüng nung sarasademer, nai onok ajak nem taneptsü agüjang. Kibuba Tsüngrem Yisu tenüng nung taneptsüba lir ta, Kibuba Tsüngrem na chir shia, taküm nung jungkaya toka, Kibuba Tsüngremi taneptsü agüjang ta Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen. Lar chirnur saker aser la dang temoatsü ta ajar. La kinungpoya la sanga ashir, tetsür aikati temsa inyakogo, saka nai parnok ajak ajatetogo, mera aketbaji külakoktsüba aser tebur ajungbaji amajok lir. Saka tetsür shibai Kibuba tsübudir la asangtsü tim. La keti züsentetba la nem agüjang, aser la mapa agi yimti süngküm nung la sangdakjang. Yangi aküm keta aser kanga dang tebur junga aliba ojalatem, aser media ajanga iba tekülem nung atener ojalatem nenok ajak dang Mother's Day tepela salem lemsateper. Nenok iba maya tebur junga mena angudang onok mulungjang kanga dang sangwadaktsür, kechiyong nenok takümji onok ajak asoshi kanga dang tongtibang. Anungji tanü iba anogo nung onok ajaki Tsüngrem nem nenok takümtem asoshi tenüngsang agütsür. Yangi tetidang aküm agüja aliba sanaker ya nir külen arogo nung tokolanga tenzükertem aser amangba purtem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, aser tanü iba ojalatem anogo nung, iba tekülem nung sarasadema Tsüngrem külemtsü asoshi nenok koinaka arogo nenok ajak pela agizüker. Maneni dang tanü media ajanga iba tekülem nung tensemertem, aser ain lenjajartem kar danga iba tekülem nung tensema lira nenoka pela shisa agizüker. Asenok ajak longjemba ajanga Tsüngrem tenüngsang daktsütsü asoshi sarasadema mendi ta ayongzüksemer. Asenok ajak ket nung program ali nung ni zünga memetetdaktsür saka tanü indang sentong taren sentong temelenshi kar alitsü, anungji item sentongtem agiyonga aodang meratatsü asoshi shisema atar. Yangi tekülem aser tetushi choir-i kanga dang temoatsü ngua agiogo, nenok ajak dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm aser sempet maneni moajangma. Asenoki tekülem tenzüka aser Tsüngrem tenüngsanga ken ka tendi, ken züngdangba 345, hymn number 345, Ketsü Sarasadem. Asenok ajak külemi noktaker tendi. Ajak amentsü. Tang asenok ajaki shilem agia, Osang Tajung Ken kaket nung tapak 11, langzüktepa azüngba laiji lapokti, Osang Tajung Ken kaket nung tapak 11, tetsütem anogo. Asenok ajaki shilem agia langzüktepa züngdi. Tetemsütsür ka shibai ngutet, kechiyongla peremdang nungi sentiba, la kinungpo temulungjangi ladak temulung alemer, aser pa tajangzük nung anünga malitsü. Sensaker dang laila teka salar, hao, laila teka agi tenüngdaktsübur atonger. Lar kibong asoshi rejeptsübua mali, kechiyong lar kibong ajunga temerem tezüngsü abena lir. Lar chirnur saker aser la dang temoatsü ta ajar, la kinungpo ya la sanga ashir. Tetsür aikati temsa inyakogo, saka nai parnok ajak ajatetogo. Tetsür shibai Kibuba tsübudir la asangtsü tim. Tsüngremi pa o azünger ajak maneni moajangma. Tang, iba tekülem nung Tsüngremer tatenba aser temoatsü meshizüka sarasademtsü asoshi Dr. Imlitemsü nem asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Tematiba ozü tianglur kodaker Tsüngrem, ne taochi aser ne temeim koda olura lir. Kodaker Tsüngrem, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Anogo tulu, anogo tasen onok nem moatsür. Arishi aser anema aliba taküm moaja, ne temeshi sabangi arua agi, Kibuba Tsüngrem, onoki na külemtettsüsa, nai onok nem maongka tulu benarutsüba atema, ne nüburtemi Kibuba Tsüngrem ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kodaker Tsüngrem, aji oda onok tashi mai takidang sünga aliba taküm kaka lir. Anogoben onoki ne matsüngdang aibelen adoker, temenen nem kokdaktsür Kibuba ne matsüngdang, kanga dang Kibuba onok liba liru nung, kanga dang mejungi liyong arudang, Kibuba na aiben jashidaktsür, nai onok nem tatok agüjangma. Onok taküm shia nai meshitetjangma. Kibuba kodaker Tsüngrem, nai onok nem, Kibuba Tsüngrem, temenen sentongji koba onok mulungjang nung kati ka arshitepba, tsükchitepba, nükmeremba, azabongba, ochi mashiba aser imya tamajung jenti onok mulungjang nung inoksüba, iba temenen sentong ajak onok mulungjang nungi akinjangma. Kodaker Tsüngrem, nai onok taküm shia kümzükangma. Iba lima nung Kibuba Tsüngrem onoki tatsüka dang alidang, onoki temenen nem mokokdaktsülima, Kibuba Tsüngrem. Taküm shia nai onok kümzüka tokjang, aserbo onok taküm shia nai ernemja, Kibuba, Kotak yimli tongtettsüsa nai onok taküm shia len aniang ta onoki ne dang mepishia sarasademer. Kümtetdakba kodaker Tsüngrem, tanü onokbo ozü lima nung tesünep tulu nung lir. Saka alima tesem aika nung temeimtsü tia nung, meimchirtem rara tongpang jenti ataloker temeimtsü tia nung taküm aika laludaki, Iran aser Ukraine nür nung koba atalokdaki, onok temulung züreba onoki kecha mesüteter saka onoki item ajakji anogoshia azüngdang, reprangdang onok temulung kanga dang züreper. Kibuba Tsüngrem, nai item lenirtem shirnokisa kanga dang mejungi saidaki, parnok mulungjang nung nai tejembiba tulu liangma aser yimjung benarjangma ta, ne nüburtemi yang nungi ola yoka ne dang mepishia sarasademtsür. O kümtetdakba kodaker Tsüngrem, nai ozü lima nunga onok nüburtem, ne chirtem koi nunga lir, onok atimtem khuret balala agi tonger lir. Temang manemi alirtem jenti lir, Kibuba, hospital nung pei kidang aser yangi atenshir lir, Kibuba Tsüngrem, onok ajak madak nai taochi sayuangma. Alima mozü shitetertem jenti lir saka item ajak madak tematiba taneptsürjibo Kibuba Tsüngrem na li nung nai sayatini mapa inyaka onok tashidak ajak akinjangma, onok nem taneptsü agüjang ta onoki ne dang mepishia sarasademer. Adianutem mangyimba tia nung lir, adianu aika talenba nung, temesüba talenba nung, balala nung kanga dang timtem süta lir. Aser adianu aika ano Kibuba Tsüngrem, alima dang meshitetba khuret balala agi nenseter lir. Kibuba, onoki parnok atema sarasademtsür. Mangyimbatem ajak nai temulung senepjang. Kechisa na agi talenba lir item ajakji nai salajang, aser khuret ajak nai akinjangma. Kodaker Tsüngrem, item khurettem, tashidaktem, aser timtem balala jurudang Kibuba onok mulungjang nung nai jembiangma. Iba ya temoatsü mapang ka, onok taküm yanglushiba mapang ka, tajunga ni ta, onoki alima dak memetaloki, ne matsüngdangi apudak aruba mapang tajung südakjang. Aser iba ajanga onoki ne tenüng sentsü wangshidaktsütsü, Kibuba Tsüngrem, onok nisung shia nai ajungketa amshiangma. Tanü anogo Kibuba Tsüngrem, arogo ajak nung onoki ojalatem atema benjong tulu alidang Kibuba Tsüngrem, ojalatem ajak moajangma. Onoki parnok dak ranglokdang Kibuba Tsüngrem, ne jak ngutettsüsa ojalatem ajak nai ajungketa moaja amshiangma ta sarasademtsür. Kodaker Tsüngrem, iba temeshi kilemok nung onoki sentong tajung ernemer benaruba ajak akiyonga aodang, onoki sarasademba nung, laishiba azüngba nung, sangru azüngba nung, aser tenla azüng agütsüba nung, aser tongtibangsa ne o tulu angazüka onoki agizükdang Kibuba Tsüngrem, onok mulungjang shia kongshiangma. Oda tenüng agi ne kilembo agi arur masü saka temulungjang ernemshiba aser tesendaktep tajung ne den yanglutetba asen denshi mapang tajung iba mapang ya südakjang. Kodaker Tsüngrem, item sentong ajak ne ka nung bendang yutsü sarasademer saka nai koma mulung yimji dang sang. Amen. Tang asenok den Duncan Fellowship Youth Ministry temeja ken ka atentsü. Tang Tsüngremi asenok nem lenmang balala nungi moatsüba, ter shilem, teperanger tenla aser tepela telatem bendena pa külemba mapang agitsü, aser iba temeshi mapa ajangtsü asoshi asen sanaker nem asenanger. Asenok ajak külemi nokdakdi, Tsüngrem sangang pai moatsür. Tsüngrem sangang pai moatsür, nisung ajaki pa sangang, kotaker ya pa sangang, asen prokla tenüngsang. Amen. Amen, sir. Asenok tuluki kena tadi, ken züngdangba nung 322. Hymn number 322. Tang asenok den Tenüngsang Ken tapu 7 tukong 1 nungi 8 tashi azüngtsü sangpang imli tenzük nem mapang agütsür. Ni tang azüngtsüba laiji Tenüngsang Ken tapu 7 tukong 1 nungi 8 tashi. Tenüngsang Ken tapu 7 tukong 1 nungi 8 tashi ni yamai azünger. O Kibuba kü Tsüngrem, ne dak ni jenoker. Shirnokisa ni arishir, parnok ajak nungi ni kümzükangma. Aji oda mesüra parnoki kü taküm molusüngzüi shisatsüba ama, tekümzüker shinga mali anüka shisatsütsü. O Kibuba kü Tsüngrem, ni ya inyaka lira aser kü dak tai lira, kü dang yimjung nung aliba tembar ka nema, ni tai inyaka lira, mesüra kecha masü nung kü tsükchir meyong raksaka lira, tsükchiri kü taküm arishidakjang aser ni agidakjang. Hao, pa nem kü taküm agidakjang aser kü kunang aoi nung lidakjang. Ne ain adok nung aremesüang, O Kibuba, kü tsükchirtem mit adok anema nai noktakang. Ni asoshi aremesüang, O Kibuba, kechiaser nai ochiji akiner. Atenshia aliba nüburtemji na anasa noktakdakjang. Parnok madak temalen nungi yimsüsang. Kibubai nüburtem o bendanger. O Kibuba, kü temeshiba yari aser kü tsüngjiba yari o bendangangma. Tangashir ajak Tsüngremi moajang. Lai o tejangja agi telok ayongzük nung kanga dang pelar, Tsüngremi ne taküm aser sempet maneni dang moajangma. Maneni ano sangro ka azüngtsü asoshi, Jensena Pongen aser Imchati Jamir nem mapang agütsür. Kü tenüng Jensena. Aser kü tenüng Imchati. Kenati dang ojalatem asoshi sangro azünger. Alima ajungai, angema alua, nenem tetushi agütsür oja. Shitakba ya na tetushitsü anogo. Ne meim agi kodanga periogo ta meshitetka. Alima tebur ajung tsüngkü mungbo melenshir, saka nabo kodanga memelenshir. Hon koda tebur tajungba rongteter, yamaji oja, ne meim tapensaba akümer. Kü arishi merijang aika lila sang, idangja oja, ni nabo nendaktsü. Oja, ne meim ya tarubi, konang, naroküm aser sentilong den metemdangtsü makok. Alima tebur tajungba yangerteter, oset jenti tajungba renemteter, saka item ajak kenü tejen akümer aser samar. Oja, ne meim taremzük, ajemalu, shisa alangba, kecha agia madoksa, mesüra rema maor. Oja, kibong senzük tia ajurudang, onok tangar memenepi meyutsünüdang, maji majem arema, asentsü ayong küma, amang agi sangwa küma, ontsü inyakba jungshitsüsa, ojala nem arishi talang moajangma. O oja, ne tasü tait tamang angudang, ne jala, jabaso aser obalatem ner aküm nung anisüngzüker. Kibong khuret tia bilemdang nabo aiben amua mao khuret punuku südi. Ne mapatong shisa talang aser terajem yimli asadangtsü chuba kidanga lisü maka. Ali khuret tongpang nung shrangshiko mapang anisüngzük maka rokongdang tashi shia oja taja mulungsüngzüker. Arung, ojala nem akümlidang talubu temeim akümtsübu tetushi agütsüdi. Lania ojalatem, tanü iba temeshi sabang nungi nedak alang, na tushitsüsa maongka anguba ya, tanga kecha agia masü, nai nünga sarasademba, Tsüngremer telangzüba jungkai atok ta onok tamang agi agizüker. Arogo purtem, arung, taochi tsübokdak ojala tamang tsüngsü nung jajatsü merangdi. Tsüngremi ojalatem arishi den anema aliba moajangma. Amen. Ola tejangja aser tetezü tajung agi amangba purtem ayongzük nung Tsüngremi nena taküm aser sempet maneni dang moajangma. Iba mapang nung asenoki ojalatem asoshi sarasademtsü Reverend O Yashi dang asüngdanger. Sarasadem masüdang, ojalatem dang pelar ta youth temi kanga shinür asüya. Anungji tetsürtem ajak ken nokdaka noktaksem mepishir. Aser iba mapa nung lanurtemi tetsürtem dang thank you ta shiba ibaji shia arutsü, shirnok ibaji agizüker, parnok mena atatsü. Aser külenang sarasademji agitsü. Anungji lanurtemi iba mapangji agitsü, mapang lapotsür. Tanep yangi tetsürtem nem kanga pelara ta ashitsübaji tetsürtem dang poem azüngertemi ashiba ama, kecha kia asadangtsü makokba, thank you ta ashitsü aika dang lir. Saka oda iba Mother's Day ya temoatsü anogo ta bilemtettsü atema, sempet tila kaka ibaji agütsür. Tanü alima nung tenük ka agi angutsü arogoi sempet tila ka ibaji renemtsür. Saka kotak nung kodanga rema maoba temoatsü tetsürtemi agizüktsü. Kechiaser ne teka nung Tsüngremer temoatsü tulu agüja lir. Nai züsentepa, nai yaritepa, nai mesütepa, itemji züngdanger mezüngdang mapa. Alima nung iba temoatsüji kecha kia mezüngdang ma. Saka Tsüngremer temoatsü tulutiba nenok nem Tsüngremi agütsütsü. Ibaji yimla süta, tanep koba sempet tila ka agizüker, aji amer külen tenüngsang, Tsüngrem nem tenüngsang peria agüjang, aser Yisu marui lirabang, taruba kümja, iba ama pa nem tenüngsang agütsüba anogo mapang ya angutsü yimla süta, asenoki sarasadema atatsü, asenok ajak tenüng nung ni sarasademtsü saka, asenok ajak mulungjang nung iba jagi jembidaktsüner. Ya Tsüngremi kü nem angatetdaktsüner, ya Tsüngremi kü nem agütsüba, ya Tsüngremer taochi, ya Tsüngremer yimli bilem, ya Tsüngremer temoatsü ta. Asenok ajaki kü den iba sarasadem nung tenra, ajak temoatsüba mapang asütsü. Anungji tanü anogo tajung Tsüngremi asenok nem moatsüba ya, keyongi meimchiri malizüktepa temoatsü Tsüngremer hon tutepa mapang asütsü, asenok ajaki temulung nung sarasadema atatsü, ni amanger tetsürtem ajak nem iba sempetji tongja alitsü, kar ano mongoi liabang nenoki odang teka sayura yakta lanurtemi bener arutsütsü, ajak tonger madong. Tongsütaki, kanga pelar. lanurtem service tajung, Tsüngremi moajang, asenok ajak tenüng nung sarasademdi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tanep yangi Kibuba, tetsüka tebok nung bener, ne sentong tulu ataloktaja, taküm tajungsa alima yoker, nisung kümer, ne chirtem kuinangka na külemdak ateshia lir. Onok ajak longjemer, Oba, ne tenüng kanga dang asanger. Aser tetsütem anogo tulu, nai onok nem moatsü nungji, ne tenüng kanga dang sanga, tetsütem ajak asoshi, onoki longjemer ne dang sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, tanep tenük agi angutsü, tetsütem sempet tila kaka koba agizüker. Iba dang nungi tali, rema maoba sempet kotak nung agizüktettsü, item tetsütem ajak nai moajang. O Kibuba Tsüngrem, ne yimli metongtettsüsa, tanela jenjang mernemtetba, tetsütem kar lirabang, tanü iba minute nungi, ibaji renema, tanela tenük lapoka, ne tekümtet jangja metettsü asoshi, ajak nem taochi agüjang. Hagar tenük lapoktsüba ama, tanela tenük lapoktsür, kotaker tsübu ngudaktsüba tetsütem südajang. Timtem tashidak mokomi agi tonga aliba kar lirabang, O sayadenya taneptsür Yisu, ketsü cancer tashidak aneptsüba, plum cancer nai aneptsüba do, iba Tsüngrem jagi. Yangi menalirtem rongnunga, timtem mokomi agi tonga aliba, aser iba sarasadem nung adener, timtem mokomi agi tonga aliba shirnok lir, Nazareth nunger Yisu tenüng nung aneptsü asoshi sarasademer. Yisu tenüng nung, item timtemji salatsü ozüng agütsür, nai aneptsü oda amanga, ne tenüng sangdi. O Kibuba tianglur takosang Tsüngrem, tanep yangi tetsütem ta saka, ano na nungi nü menden lapokja moatsütsü, imla süta shirnok lir. O Hana, Sara nunger moatsüba, taküm Tsüngremi parnok nü mendenja lapokja nai moajang ta onoki sarasademer. Ano yangi, Oba, nisung kar, temenen zübu, temenen tarak, maneptepa lirabang, itemja nai aneptsütsü asoshi, Yisu tenüng nung sarasademer. Item tetsütem ya, kotak yimli yangertem, na alur noktaka sayutsü makok asünungji, O Kibuba, item tetsütem ya, ne teka melena, na arur inyakba tetsütem asütsü, Kibubai taochi temeim agütsüba den arishi talang moajang. O tianglur Tsüngrem, onok tebutem rongnung, jala jabasotem rongnung, item tetsütem mulung shirangdaktsüba, item tetsütem anema onoki metomeperi inyakba, koba sa lir, O Kibuba, tetsütemi temeim agi tatok agütsütsü, aser chinur, apuani, itemja ne dangi ani arutsü, parnok nem taremsü temeim taochi agüjang. Aser onok chinur tebutem nema tetsütem ya meimtsü taochi agüjang. Kibuba tianglur takosang Tsüngrem, na tulusang Tsüngremi onok koda meim, taoba küm, iba Mother's Day nung ne dang sarasademba ama, tanü taküm tajung nung koinangka arutetatsüogo, ne tenüng kanga dang asangarogo, menung rasüta saka aika akümli toktsüogo. Parnoki toktsüraba chinur semchi senur apuani rongjen süta lir nemja, nai tesünep agütsütsü sarasademer. Aser oba kechi südir saka, na maruidang lirabang, taruba küm, tanü arur ajak ya, tepela nung Yisu tejak, ne taochi tejak, tener külen, pela shisa arutettsüsa, arishi tajung maneni moajang. Kibubai onok meimba asoshi, tetsütem ajak asoshi ne tenüng sanga, Yisui maneni moatsütsü, taküm temoatsü arishi ajak meshija, Yisu tenüng nung sarasademer, item ajak mata teti Oba, na dang kibur sang. Amen. Ojalatem ajak sempet ngura litsü ta amanger, item sempettem ya arogo purtemi kanga dang sarasadema, ojalatem ajak dang kanga dang pelar ta shitsü, aser nenok taküm celebrate asütsü asoshi renemtsüba lir, anungji arogo purtem danga item sempettem renemtsü nung kanga dang pelaba lemsateper. Tang asenok maneni temeja ken ka atentsü asoshi Yensem Fellowship Youth Ministry nem mapang agütsür. Tamasa ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, aser ojalatem ajak dangi Happy Mother's Day salem abener. Ozü pezü dang atentsüba kenji Yisu meim indang sangdongtsü amanger asenok ajak temoatsü angutsü. Menenti ano talang arogo, lima chungyong ajak sentong, Khristai ni angu, pai ni alangtsü, pa temeim ni sangtonger. Kechuba sangtonger, kechuba indang, pa tushitsü, pa tushitsü, koda tajung, pai alangtsü, pai ni kümtsü, kangki tongnung, kangki tongnung, menentia, pai ni kümtsü, pai ni kümtsü. Temeshi lenmang, temeshi lenmang, nung pela jaja, tera tasen nung, tamang nungi, tamang tia nung, samwa dagi, samwa leni, tembar Yisu, pa kü den lir Yisu, meim indangji ni sangtonger. Pa mapa indang kuli asütsü, koda tajung, kü Yisu taküm angang, tatem akaidang, temeshi purtem Yisu meim indang ni sangtonger. Kechuba sangtonger, kechuba indang, pa tushitsü, pa tushitsü, koda tajung, pai alangtsü, pai ni kümtsü, kangki tongnung, menentia, pai ni kümtsü, pai ni kümtsü. Temeshi lenmang, temeshi lenmang, nung pela jaja, tera tasen nung, tamang nungi, tamang tia nung, samwa dagi, samwa leni, tembar Yisu, pa kü den lir Yisu, meim indangji ni sangtonger. Kechuba sangtonger, kechuba indang, pa tushitsü, pa tushitsü, koda tajung, pai alangtsü, pai ni kümtsü, kangki tongnung, kangki tongnung, menentia, pai ni kümtsü, pai ni kümtsü. Temeshi lenmang, temeshi lenmang, nung pela jaja, tera tasen nung, tamang nungi, tamang tia nung, samwa dagi, samwa leni, tembar Yisu, pa kü den lir Yisu, meim indangji ni sangtonger. Tembar Ken tajung asoshi, ken tener telok kanga dang pela agizüker, Tsüngremi nenok sempet maneni, pa sentsüwangshi asoshi amshiang ta amangba pur sarasadem. Tang asenok dangi Tsüngrem o abentsü, aser iba tanela o agizüktsü asoshi asenok ajak saksalema sarasadema mena tati ta ayongzüker. Tejembir Reverend Doctor N. Moa Imsong, pai Taochi Tsübokdak Ojala, Tanabuba Samuel, tapu 21 tukong 10 nung ajemdaker, asenok den Tsüngrem o jembitsü tang mapang agütsür. Temeim sentong lenir, sanaker anir, asen fellowship sanger koika, iba tekülemi aidoko nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem den, ano kinungpotem jala jabasotem ajak tenüng nung, ojalatem ajak dangi, Tsüngremi ojala nem tenüngsang agütsütsüba, amungmung agütsüba iba tepela salem nenok ajak dangi benarur, chirnur aser kinungpotem ajak tenüng nung Tsüngremi nenok taküm jenjang arishi anema aliba moajang ta ni onok ajak tenüng nung ojalatem yamaji moatsür. Asenok obalatem ajak taka nadokti arungjo. Taser ojalatem dangji kinungtsü Tsüngremi moajang ta shiangjo. Kinungtsütem Tsüngremi moajang, ojalatem Tsüngremi moajang. Jala jabasotem taka kena dokter. Oja Tsüngremi moajang ta sang. Oja Tsüngremi moajang nenok. Tsüngremi ojalatem onok nem agütsübaji sempet tulutiba aser onok asoshi jangratemtsüjibaji. Nenok aliagi tanü onok iba jenjang ya tongogo. Nenok aliagi onok iba mai jangratema alir, chiyongdaktsür, jemdaktsür, onok sorubangru junga sübutsüba ajak ya ojalatemi. Anungji kanga pelar ni ta mezüngbuba shisemer. Tanü asenok nem agüja aliba onükji, taochi tsübokdak ojala, Tanabuba Samuel 21:10 nung jagi ajemdaker, ni asenok den yamai züngdi. Idangji Aiah jala Rizpa, anemsü bener aru, aser alurua tenzük nungi, anüng nungi tsünglu metsük tashi, aji la asoshi lung ma nung lema ayu. Aser anüng ozütem iba ma nung anüngdang arutsü lai memela. Mesüra Moabui shirurutema aonunga marudaktsü ta yangi iba laiji ka angur. Ni asenok den sarasademdi. Temeshi, temeshi, ajak madang temeshitiba Kibuba taküm Tsüngrem, ojalatem nem tenüngsang agütsüba anogo nung, onoka anema lia arishi agüja tensemdaktsü nung pelar. Nai onok nem ojala moatsüba tetushi agütsütsü asoshi, iba sentong moatsüba nung onok shilem agitettsü asoshi, nai onok moatsüba asoshi pelar. Kibuba, onoki ne odangi meyipdang, onok mulungsentsü shisatsü nai lapokjang. Aser tanü jala jabasotem dang, kinungpotem dang, aser ojalatem dang, nai kechi shiner, kechi angatetdaksener, onoki züngzünga angatettsü asoshi, onok temulungjang shisatsü nai lapokjang. Aser tang iba mapang ya ano maneni, shisatsü nung tanela nung onok arangshiba mapang asütsü, aser ne sentong ataloktsüba mapang asütsü, nai onok maneni moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer, aji den mulungdang sang. Amen. Ojalatem nem tenüngsang agüja amungba amungmung ya, otsü nungji kodang arba nang tir Miss Anna Jarvis. La tetsü tajung ka liasü aser tetsü la toktsür wor külen menung rasüta, kümshia tetsü leper semdanga tetsü ajungba bilemteta mapang shia la inyaka liasü asü. Aser iba tetsü ka ajungba tetsü ka temeim mamatettsübaji kanga tongtibanga ta la angatet nung, alima ajak nem iba tetsü nem tenüngsang tetushi agütsüba amungmungji anema lidang, tetsü tushi amongtsü peladaktsütsü ya tongtibang ta sema alima züngdang shia sentsü. Aser 1908 nungi tenzüker iba Mother's Day anogo ya munga arua ta otsü nungji asenoki angur. Anna Jarvis ya Philadelphia nungi liasü, aser kodang ojalatem nem tetushi agütsüba anogo mungtir asenoki la mamateter. Ayir jano, ojala shibai la tsüngnep alima nem yutsü. Tanü ojalatem nem tenüngsang agütsüba amungmung amungdang, ojalatem ayir janotem ajaki Miss Anna Jarvis-i la tsüngnep tajung alima nem yutsüba ama, anatia yutsütsü, otsü tasen ka yanglutsütsü, ana nüklaji ibaji südi ni ta asenok ajak ayongzüker. Yangi kodang arbanglang tio nük nung, taochi tsübokdak ojala ta shiangur. Taochi olung ya yamai ratettsü akok. Mezüngbuba nung, taochi ya aseni maazük, saka Tsüngremi Yisu Khrista ajanga asenok dang angati meimba dang taochi ta angatettsü akok. Südaktsütsü talang, saka mesüdaktsü wazüka yua meimba dang taochi sayuba ta asenoki meyipzüktsü akok. Sendoka adoktsü talang, saka sendoka meyutsü oda agizükteta meimba dang taochi sayuba, taochi ta sübaji iba amaji ratettsü akok. Tatishitsü agi, kinungpo ta ajatsü metemsü, pa liba liru, jakla liru, yimya yimko, inyaksangshi aji ajem, inyaksangshi jagi. Saka kinungtsü kati, ojala kati, kinungpo ka ama odang agizükteta meimba taochi ta sübaji iba amaji ratettsü akok. Kinungpo ka dak keta lisüba, jakla liru keta maliba dakji, aji atem nung masü, mezüngmeshia dang jembir, mezüngmeshia benshir, temulung zürepdakja dang alir, kibong nüngdak meperidaktsür. Saka kinungtsü odang, kinungpo ka ama agizükteta meimba dang taochi sayuba ta asenoki ratettsü akok. Kinungpoji lalu shibonga dang alir, chitiyongtia dang alir. Kinungtsü aser tanurtemi kodang langka shidir, ibaji pa asoshi digest mesüteter. Iba ama la kinungpoji saka, kinungtsü jagi odang meimer ta asüba dang taochi sayuba ta sütsü. Kinungtsü ajungba indang, temeim indang seret mudangteter. Saka kinungtsü odang item ajakji aremzükteter ta asübaji taochi ta ratettsü akok. Jala jabasortemi tanga ta shimangar. Saka ojala jagi odang meimer ta asüba dang taochi sayuba ta asenoki ratettsü akok. Ta taochi indangji yamaji angateta yudi. Tanabuba olungji kodang arbang na tir, tsübokdak ta olungji angur. Tsübokdak ta asüba ya ano yamai ratettsü akok asenoki. Ayongpang tenzükdak. Aji tsübokdak aji. Ayong tulu ayimba ajungaji ayongpang ka lir, tsübokdak ka lir. Asübaji ajanga dang ayong tulu ajungaji imalur. Alima nung mulu lisem ama, meimchirtem aliba ajak ya kodang arbang dang tir, ojala numenden nungi aruba nisungtem asü. Anungji ojala numendenji meimchir süyabok ya odak tenzükdak ta asenoki tsübokdak ta asübaji iba amaji ratettsü akok. Alima nung ojalaji temeim, tesünep, aser taochi tsübokdak asütsüla. Aser taochi tsübokdak ta tanü onük jagi asenok nem angatetdaktsüner amai angateter. Tasembuba olungji ojala ta shiangur. Anungji ojala ja asenoki yamai ratettsü akok. Nisung taküm ka yangludak, yanglulaji ojalaji lir. La numenden nungi yanglu asüngdo. Azü lok ketagi. Ojala ya Nisung ka alima nung liyonga aotsü asoshi, shisatsü aser tashi poktetdak tesembaji lir. Kechiaser la bang nungi adokba oji jalap jabasotemi mezüngbuba angashir. Mother is the spring, the power bank for living ta sü. Jala jabasotem liyonga aotsü asoshi tashi nguteta power bank baji ojalaji aser. Ojala ya nisung ka melenshitsü asoshi tashi poktetdakji ojala ya lir. Ta ojala indangji asenok angatettsü. Nisung ka takok angutsü asoshi shisatsü ajung mesütsüdakji ojalaji lir. Ojala ya asen den Tsüngrem atenba tamaitsü metetdaktsüba ojalabaji lir. Divine presence ta sü. Ojala asen den alibaji, Tsüngrem asen den atenba tamaitsü. Ta yamaji asenoki ojalaji angatettsü. Tanabuba Samuel 21:10 jagi kodang wagi, asenoki lai otsü ya kodang arba nangtir, yangi otsü ka angutsü. Aser iba otsü ya, alima nung meimchir ajaki meraketa repranga aliba kibong ka, tenüng, aser par kibong liba liruba ajak menendoka indoktsüsa, otsü ka ataloktsüba tia ka liasü ta asenoki iba lai nung ya angur. Aser iba otsü nung ya, David chuba angutsü, Saul chuba angutsü, par jabaso Jonathan angutsü, Mephibosheth angutsü, Saul-er jabaso tenet angutsü, aser Gibeon nunger ta angutsü. Aser iba otsü nung ya heroine laji Rizpah ta angutsü. Aser iba la indang jakla lai koba taochi benshi ibaji jungkai adoka sayunüba ta asenoki iba otsü nung ya angateter. Aser kodang iba lai nung ya Rizpah indang ya arbang nangtir la tenüng tetezüji milung mijang. Mi keta aliba, na, mijangba, iba milung ta la tenüng tetezüji asenoki angutsü. La ya aier jala. Aser Saul chuba kinüngtsü rongnung Rizpah ya ka liasü ta, Tanabuba Samuel 3:7 nungji angutsü. Aser la yagi Saul chuba nem jabaso ana sütsü ta otsüji kodang züngnangdi asenoki angutsü. Aser otsüji yamai Saul chubai mapa tamajung inyak Gibeon tonger dang. Anungji iba mangyangbaji agütsütsü asoshi Gibeon nunger yagi Saul chubar jabaso tenet tashi süngzü punguker tong nung alensüta südaktsütsüba arem nungji. Aser ibaji agizüka maremtsü saka yamaji shizüka yoktsü. Anüng ozütem aser alima nung aliba shirurtem nem item temangji chidaktsütsü. Yamaji menendoka yoktsüba. Iba mapaji inyak. Saka Rizpah yagi yamai matalokdaktsütsü. Saul-er kibong nung aser ozü jabaso, ni kü tenük agi ngua, anüng ozütem nem, alima nung akaba shirurtem nem, ozü chirnur temang mechidaktsütsü ta aser anemsa bener. Longpakba nungji sülema yur, maji maji marma anepdang aonung memeteti. Ita tepiyong tsünglu maru tashi, temang nungi teret nungji shiji shizüka mao tashi, lai temangji nüka ali ta asenoki otsü nungji angur. Anungji maksütsü ataloktsüba liasü, menendoktsüba liasü saka yamaji meinyakdaktsü lai Saul-er kibong dang taochi sayua. Iba maji nüka nükzükba asenoki angur. Ashiko, Saul chuba kinüngtsütem aika liaka alitsü südi. Saka item ajak tetsüdang nungjagi Rizpah yagi iba timtem tushiji agia taochi sayuba asenoki yangi angur. Iba lai nung Tsüngremi asenok dang sayunübaji, mezüngbuba nung Saul ya tashimang aliasü. Tsüngremi iba chuba menden nungi agi na tok. Pa tenüng par kin kidong menentoka itoksüba tetemsü. Saka Tsüngremi taochi sayua, Reshma mulungjang nung sayua. Tsüngremi taochi sayuba tamang itsü. Laila taküm bendanga agüja solar kibong taküm kümzük. Aser Dawai chubai Reshmai inyakba mapaji ngua, terji bendener, solar kibong asoshi leper yanglua akaba nung bener oa agi aremtsü asoshi ozüng agütsüba asenoki angutsü. Anungji, iba kinungtsü Reshma la ya, Tsüngremi meimchiri metok meper yakaka, Tsüngrem jashidakjaka, Tsüngrem sentsüwangshi pa dak nungi la dak nungi pilaka, Tsüngrem taochiji pa mesükba nung yangluba meimchir asoshi lir ni ta sayuba tamaitsü lai iba yanyakba liasü ta asenoki otsü nungji angur. Ojala ya taochi tsübokdak, kechiaser lai kibong mechi maksü khuret abensü nungnanga mali. La asoshi maksüji, kibong asoshi tenlasüji, kecha tsübua mali, maksü ta lai mebilemer ta Tanabuba Samuel 21:10 mapaji ajanga angateter. Ojala ya taochi tsübokdak kechiaser lai lar kibong dangi lendong arutsü aliba ajak kümzüktsü asoshi la taküm bendanga agütsütsü kecha tsübua mali ta asenoki iba lai otsü nung ya angateter. Ojalai la taochiji kibong aser chirnur majungba den metemdangteptsü kodanga temulung sentsü dangi marudaktsür. Ibaji metemdanga mebilem nung lai teti taochi agütsütsü asoshi renema dang lir. Mother's grace is that regardless of our merit and wickedness ta ingeraji nungji asenoki ratettsü. Asenok majungba metemsüba den memetemdangteper ojala taochi ta kodang südir, lai teti ibaji agütsütsü asoshi renema lir. Anungji, ojala dang ya, mother is the source of God's wisdom ta ajatsü. Ojalaji Tsüngremer shisatsü tsübokdak ta asenoki angatettsü. Aser laishibaji kodang meyipa agir bangla tir, Mezüng Samuel 1 nungji Hana taküm angutsü. Hana yagi Tsüngremer taochi agizüktep. Aser iba taochiji lar jabaso Samuel iba alimai benarutsü. Samuel benaruba putu tendak Israel nungerji leadership agi anünga aliba putu ka liasü. Tsüngrem tenzüker, tenla kidangji mapa inyaker. Saka Tsüngremer mangdang kechi lir ibaji agizükteta magütsütetba Tsüngrem tenzüker Eli putir liasü. Tsüngremi jembiba angashitsü asoshi, tanela nung tenarong tajak kümer Tsüngrem tenzüker, par putu nung tenla kidang mena liasü, Eli putirji. Tsüngremi agütsüba kibong nungjagi alima yanglutsü asoshi lenir jenti adokdaktsütsüba, tamangtir jenti adokdaktsütsüba, ainketer jenti adokdaktsütsüba, obendanger ochishir adokdaktsütsü asoshi agütsü saka, Eli putir kibong nungjagi anir. Par jabaso Hophni aser Phinehas anir. Tsüngremi memulungba mapa dang inyakba, ochi mashiba mapa dang inyakba, iba putu nungji liasü. Anungji Hanai Tsüngrem nungi taochi angu, aser iba taochi temoatsüji Samuel baji agizüka Israel nunger nem agütsü, aser Samuel taküm ya kodang arbang tir, par putu nung ainketer liasü. Nisung keti sempet ulura agizükba nisung Tsüngrem tenzüker. Anungji Tsüngrem o agizüka, par nübur nem pelenzüka agütsübai. Samuel ya obendanger liasü. Anungji Israel nunger rongnung kechi ataloker ochishia obendang agütsütsü asoshi obendanger Samuel ya iba sempetji agütsür Tsüngremi alima yok. Samuel ya yimsüsür liasü. Anungji Samuel yabo kayongi profession pezü bamba obendanger, ainketer, yimsüsür, aser sanüker tajung. Tsüngrem ola agizüka, Tsüngrem sentong kechi lir ibaji agizükteta, nüburtem nem angana agütsütsü asoshi, sanüker tajungtibaji Samuel ya liasü ta asenoki ang. Ojala Hanai Tsüngrem taochi agizüktet nung, iba taochi jagi Israel nunger nem nisung ka benaroki profession pezü tashi agizükteta agütsütetba ojalaji Hana ya liasü asüng. Taochi agizüktetla ta asenoki angutsü. Tanabuba nung, mother is a source of God's peace. Ojalaji Tsüngremer tesünep tsübokdak adi ya. Aser Laishibaji kodang wagi reprangdangdir, 1 Samuel 25 nungji yangi ojala ka angutsü. Aser iba ojala tenüngji Abigail lir. Abigail taküm ya kodang reprangdangdir, kinungboi raksaba, kinungboi tsükshi ayimba, ajak yimjung yanglua senzülaji iba Abigail ya liasü ta 1 Samuel 25 nungji asenoki angutsü. Maon yimti nunger ajak kümzüksang, kümzükla. Kinungpo tsükchir nungi kümzüklaji iba Abigail ya liasü asüng. Anungji ojalaji yimjung tsübokdak adi ya. Kodang jungjunga reprangdangdir, ojalatem, tanü asen lima yimjung maka. Lokti tilaba nungi tenzüker tuluba tashi, itemji kentokjang. Alimar yimyar taka jembitsü akok. Saka tanü arogo tashi nung yimjung makaba, tesünep maliba, putu tensa ka nung, Tsüngremi ojalatem ajakji Abigail mesükba, tesünep tsübokdak asütsü, tanü onük yagi iba lesson ji angazükdaktsüner asüng ta bilema, iba osangji sangoktsür. Tasembuba nung kodang reprangdangdir, mother is the source of purifying soul ta angutsü. Ojalaji meimchir ka tanela asüngtetdaktsür, merüktetdaktsür, tsübokdakji ojala ta ja. Aser Laishibaji kodang meyipa wagi reprangdangdir, Luka 39 nung jagi kodang züngyonga ludangdir, iba nung ya ojala ana angutsü asenoki. Ojala ana. Mezüngbubaji Elizabeth. Shibai Johan tzü baptisüba tesüngmetsü asüngteta benarur. Alima nem agütsü aser alima menen shidoktsü asoshi arutsü aliba Yisu Khrista lenmang yanglutsüba aser Yisu Khrista mapa tenzüktsü asoshi Jordan ayong nung sütsü sentsütsü asoshi renemtsüba, Johan tzü baptisüba jabaso iba alimai la nung menden ajanga benaruba, merüktettsütsü asoshi, shidoktsütsü asoshi, aser tanabubaji Yisu tetsü Mary angutsü. Par putu nung, iba ayir cha nung la ya, la nung mendenji tesüngmetsü merükteta asüngteta yua liasü ja. Ta süji, tekümzüker Yisu Khristaji iba temerüktet, temeshitet nung menden nungji mendaktsü asü ta asenoki Laishiba ja züngdang angur. Ojalatem, ne nung menden meshiteta lir ma? Merükteta lir ma? Tanü alima ya kinüba ayir janutem ajak nung mendenji asüngteta merükteta lidaktsüner di. Ibaji ajanga dang, ne takümji ne nung mendenji alima asoshi tesünep temoatsü jala jabaso jenti yimsüsür tajung adokdakja Tsüngrem tenzüker, Tsüngrem ola agizükteta agütsüteter, Tsüngrem tenzüker benarutsüba nung mendenji ne nung menden asütsü. Aser tanü onük jagi ibaji akiner ma bilemer. Tanü yangi sendeba aliba ojalatem, ayir janutem, nung menden merükteta, asüngteta, yangluteter, alima dangi jala jabaso, Tsüngremi mulungba ama benarutsü. Tsüngremi ojalatem shia, tetsürtem shia dang nungi ibaji akanger. Pezübuba nung kodang reprangdangdir, mother is the source of patience and love. Ojalaji taremzük aser temeim tsübokdak ojala asütsüla ta tanü onük jagi asenok dang sayur. Laishiba jagi kodang meyiptir, asenoki Ruth kaket nungji ayir ka, kinungtsü ka, tenüng agi Ruth angutsü. La ya bendangtsür liasü. Saka Tsüngrem taochi agizüktet. Tsüngremi shimtetba kin den kiba lembuadir la ya. Anungji la ibaji kanga metsüngar ta agizük. Aser iba taochiji bener, aya, onü, na kong lidir ni yanga jalitsü, na kechi chidir ni aji achitsü. Ner nisungji ozü nisung asütsü, kü nisung. Aser ne Tsüngremji kü Tsüngrem asüja. Taochi agizük la jagi ibaji agizüktetadi. Ibaji shitetadi. Aser amitsür, onüla tantsür kaji ne balutsü asoshi, la taküm apu sünung, alima menen shidoktsü asoshi, Yisu Khrista arutsü tenzükdak, otsülaji Ruth ya kümdaktsü ta asenoki angutsü. Anungji temeim atianutem, ojalatem, Ruth amaji anetiba taochiji agizüktettsü kanga tongtibang ta angateti. Tetsüji shiba sür bangla, ojalaji shiba ka, taochi sübokdak ojaladi. Sür bangla shiba dak taochiji poktettsüla. Taochi sübok akümtsülaji shiba asütsü. Mezüngbuba nung pei sasa azüktetba ojalaji, tetsüji, taochi sübok dak kümteter asü. Kodang Laishiba jagi meyipa wakir bang dang tir, David tetsü, Netzebeth bat Adiel, David tetsü tenüngji ibaji. La ya tesümazü aremzükba, pei sasa azüktetba, nübur ajaki mezüngmeshiaka, item mezüngmeshiba ajakji masü ta sayutettsüsa, Israel nunger rongnung tesüngmazü ajaki akümtsübuzüsa yanglutetba tetsü Netzebeth bat Adiel ya liasü. Aser ibaji shiba ta sür bangla David tetsü liasü. Yimsüsür David sütettsüla, lai pei sasa azüktetba taküm yanglutet. Lai nüburtem ajaki la akümtsübuzüsa, la taküm jenjang jagi yanglutet ta otsü nungji asenoki angu. Tanü asen limai, asen aotsü aortemi Samuel mesükba opendanger, sanüker, yimsüsür, aser alima nung lokti nung lenir, ainketer, tanela pusemer, pa ama aika dang nüngdaker di ojalatem, ayir chanutem. Tanü yimsüsür David ama, asen aotsü aortemi tanü tsürabaji, ibaji tsürar amai tanü putu nung asenoki angur. Ojalatem, atura tsürtem, Hanai taochi agizükba ama, Sarai taochi agizükba ama, item taochiji agizüker, ne nü menden nung jagi, Samuel, David, aika asen aotsü aortem nem moatsütsü. Tanü na, iba taochi agizüklaji asütsü, tanü onük jagi asenok ayongzüker. Abijeptsü shin 31:28 aser 29 jagi kodang wadang tir, sentong lenir züngogo. Kinungpo aser chirnurtem saker, aser ojala dangji ashir, ajaki temsü inyakogo oja, aikati. Saka kinungtsü, oja, nai parnok ajak ajateta inyakogo ni. Taochi tsübokdak ojalaji, Abijemtsü shin 31:28 nungi 29 nung alila jadi. Tanü yangi kinungportem, jala jabasütem, onok ajak tenüng nung, Abijemtsü shin 31:28 nungi 29ji, ojalatem asoshi promise word ama nenok nem agütsür. Iba lai nungji rangloker, Hana, Netzebeth bat Adiel ki rangloker külen, taochi tsübokdak Ojalaji na kümang ni ta onoki nenok moatsür. Asenok ajak ken mokremdi. Temeim Kibuba Yisu Khrista, ozü lima, taochi tsübokdak ojala aika nüngdaker, tanü tesüngmangtsü onük nai onok nem agütsü nung pelardi. Kibubai, ojalatem ajak, ayir janutem ajak, na nungi taochi anguba ojala kinungtsü jalatem kümdakjangma. Aser item taochi tsülokji, parnok dak nung yimludang, parnok numenden temerük nung jagi, ozü lima, Davidi yimsü asüba ama, Samueli yimsü asüba ama, aniba ama, anitsü asoshi, ozü aotsü aortem nem, ozü Naga nungertem nem, na lenir tajung agütsütepba ojala parnok südakjang ta onok ajaki nenem tenüngsang agütsüba den iba temoatsüji meshija, Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista aser Tanela Temeshi tenüng sarasademer, aji oda nemulung dang sang. Amen. Tsüngremi moajang. Tsüngrem o tulu asoshi asenok ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tsüngremi tejembir taküm, kibong aser wadang maneni moajangma. Teloki maneni ken ka tentsü, ken züngdangba 347, hymn number 347, Ojalatem Tamang. Asenok ajak külemi noktaker tendi. Yangi kanga dang sarasadema sentongtem renema aru, bener aruba ajak tembanga aru nung, asenok ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Aser maneni dang tanü iba sentong nung, Tsüngremi moatsüba sempettem balala amshia shirnoki sa shilema kiogo, aser shirnok sa iba tekülem nung atentsü arogo nenok ajak Tsüngremi maneni dang moajangma. Tang yangi tekülem tembanga sarasademtsü asoshi Mr. Imti Longkumer dang asüngdanger. Sarasademdi. Hallelujah. Kümtetdakba Kibuba, temeim agi sünga aliba ozü tianglur Kibur Tsüngrem, ne taochi ne yimli bilem ajanga, tanü iba alima ajak nung tetsürtem anogo, ne nem tenüngsang agüja, tetsürtem tushiba anogo tulu, iba ya amongtsü asoshi, ne dang sarasadema koba sentong renemer aru, Kibuba Tsüngrem, tetenzük nungi shilem agirtem ajunga, iba mapang tashi, ne temoatsü mano onok ajak ani arua, na tesüngmangtsü Tsüngremer tanela temoatsü tulu agi nüka aru nung ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba Tsüngrem, shilem agir ajungai ne tenüngsanga, Oba, iba temoatsü onok nem agütsü nung ne nungasanger. Aser nenok Kibuba, ne tanela o bener arur shiba, ne tenzüker taküm ajanga, tesüngmangtsü onok nem iba taochi tsübokdak ojala asoshi, koba ne o nungi teratet onok nem agütsüogo. O Kibuba Tsüngrem, anungji item teratet o bener, onoki ne temeim tali angateta, aser tongtibangsa onoki yangi aliba tsüraburtem, tetsürtem ajak asoshi sarasademtsür, temoatsü agütsür, aser Oba ne tenüng asanger. Anungji Oba Tsüngrem, yangi atemba tsüraburtem, ojalatem, aser shinok ano marutetaka, online nung parnoki tsüratema Oba, ne tanela o angaogo, koi kati sarasadema iba temoatsü agizükogo, O Kibuba Tsüngrem, anungji parnok ajak asoshi onoki temoatsü agütsür. Anungji Oba Tsüngrem, Mosa tetsü Jokebed ama, aser Miriam ama, Kibuba Tsüngrem, Hanala ama, Ruth ama, aser Oba Esther ama, O Kibuba Elizabeth ama, Kibuba, item ojalatem ajunga, iba temoatsü Tsüngremi tanela temeshi ajanga temoatsü agiba tetsü ka asütsü, tanü onok ajaki angazükogo Oba ne nem tenüngsang agütsür. O Kibuba, iba temoatsü bener ojalatem iba tekülem dang nungi aodang, parnok shia nem Oba, nai agütsüba arishi anema aliba, ano songjina ni moajang, temoatsü tetsü ka ojala ka asütsü, Oba nai maneni parnok ajak nai temoatsü mula musha agüjangma. Taruba küma ano iba anogo tulu, iba temoatsü tulu ngutetba ojalatem ka asütsü, nai maneni moajang, kinungpur chirnurtem, aser Oba adianutem ajungai, iba ama ne temoatsü tulu ngutsüsa, agizüktettsüsa nai moatsü nung, ne tenüng sanga Oba, item temoatsü bener onok aor, nai onok ajak lenania moajang. Yisu tenüng sanga, ne nem tenüng sanga agüja, item ajak asoshi Kibuba, ne nem sentsüwangshi agüja sarasademer, na mulung sa. Amen.